Khati khotati, salam alaikum, masa al khair. Je ne sais pas si tout le monde arrive à nous voir. Est-ce que tout le monde est à l'écoute? Est-ce qu'il n'y a pas de problème de son? Ya khati, ya khotati. Khati khotati, masa al khair, salam alaikum. Est-ce que tout le monde arrive à m'écouter? Je crois que tout est bon. Azul Flaouen, Massa al-Khair, ou marhaba bikoum. Les soirées d'Algérie partent, se poursuivent comme chaque soirée. Nous allons récapituler un peu, faire la conclusion de la journée, des événements qui ont eu lieu, où l'actualité en ce moment en Algérie, elle est très très riche. Il y a une très forte actualité, des événements très complexes. اليوم كان نهار شويه واعر بزاف وكان صار فيه بزاف الاحداث وراح نسيو نفهموا اخواتنا واخواتاتنا وقراء الجيري بارت بالخفايا تاع الخبر باش ما يطيحوش يعني في مانيبيولاسيون باش ما يطيحوش في فيك نيوز ونسيو نفهموا نخرجوا بقراءه سياسيه تاع الاحداث تاع اليوم وشنو حيكون يعني التاثير تاعها على المسار السياسي والمسار الانتخابي اللي حيكون في الجزائر en général والتأثير تاعها على الشأن الجزائري في الأيام القادمة. Donc on va interpréter un peu et on va analyser ensemble et on va essayer même de vous expliquer les tenants et les aboutissants des grands événements de l'actualité d'aujourd'hui et de ce qui s'est passé exactement. L'IOM, ça a été une journée très importante, très stratégique. La veille du 40e vendredi 41 جمعة غدوة إن شاء الله تاع الحراك. اليوم صارت بزاف صارت في البرلمان الأوروبي. Le Parlement européen il a voté une résolution d'urgence sur la situation des libertés en Algérie. والحكاية تاع la résolution du Parlement européen elle a suscité énormément de polémiques. ومن بعد وزارة الخارجية تاع الجزائر le ministère des Affaires étrangères il a répondu. Il a fait une réponse très critique, très violente. الجواب تاعو كان عنيف. وحنا خرجنا في الجيري بارت الجواب تاعو وقبل خرجنا في الجيري بارت Garde le texte complet de cette résolution de l'Union, du Parlement européen, donc qui a tenu donc aujourd'hui une séance plénière au niveau au niveau de son siège à Strasbourg. On a publié tout le texte complet que nos lecteurs et nos lectrices وخواتاتنا اللي يشوفوا فينا تقدروا تعاودوا تشوفوا كاع النص الكامل تاع لا ريزوليسيون تاع البارلمون اوروبيان في لاباج تاعنا الجيري بارت وفي لي سيت تاعنا الجيري بارت بلس notamment. Donc, les sujets d'aujourd'hui, le menu d'aujourd'hui est très important. Encore une fois, notre but, on essaie d'être toujours le plus objectif possible. On appartient à aucun camp, à aucun parti, à aucun clan. Notre seul camp, notre seul parti, c'est l'Algérie, d'un côté. Maintenant, naturellement, face aux atteintes aux droits de l'homme, face à la répression des libertés, face à la répression de la liberté d'expression, face à la hogra, on peut pas se taire. حنا الظلم ما نقدرش نسكتوا على الظلم، ما نقدرش نسكتوا كي يشوفوا بلي حقوق الانسان راهي في خطر في بلادنا، ما نقدرش نسكتوا كي يشوفوا ناس يترفدوا يترموا في الحباس بدون اي حجه قانونيه حقيقيه. هذا امر غير مقبول وحنا ما نقبلوش. هذه الاولى. دونك اليوم يا جماعه لو منو تاع aujourd'hui ازول في اللون encore une fois. مساء الخير عليكم، السلام عليكم et bonsoir à tout le monde. À tous les lecteurs et les lectrices d'Algérie Part et à tous ceux et celles qui ne sont pas forcément nos lecteurs, qui ne lisent pas forcément nos articles, mais qui sont toujours là branchés sur nos émissions que nous diffusons chaque jour sur Algérie Part. Avant d'attaquer la question dans le Parlement européen et d'expliquer exactement ce qui s'est passé, et d'expliquer exactement ce que dit cette résolution, ce que dit le texte de cette résolution qui fait polémique depuis des jours et des jours, حتى قال صالح انطق على جالها والنظام هضر على جالها وبن صالح مرغي كان مريض عاود بان وهضر عليها وهادو المترشحين انتخابات 12 ديسمبر خرجوا ثاني خافوا زادوا هضروا عليها. قبل ما ندخلوا في السوجي هذا كي كوز انورمون بوليميك ونهضروا شويه نفهموا بزاف on va parler en toute sérénité en calmant les esprits en essayant d'être le plus professionnel possible. C'est pas la peine, comme je l'ai dit hier dans l'émission d'hier, de mettre de l'huile sur le feu. Notre objectif à nous c'est d'apporter des éclairages et des éclaircissements. قبل ما نهضر على الشيء هذا je peux pas commencer باش صرا اليوم les libertés d'expression. La situation elle est catastrophique. والله اليوم يا خالتي يا خواتاتي انا فريمون جاني البكا. Vraiment جاني البكا parce que شفت باللي comment le jeune talentueux dessinateur et BDiste تاعنا اللي كان يعني pour moi c'est la découverte du Hirak.
يعني المفاجأة لا سوربريز دو حراك المفاجأة تاع اكتشاف الحراك سيتي هذا الديسيناتور نيم اللي بالك بزاف تعرفوا نتوما نيم هو اللي دارنا لي غران ديسان اللي داروا حالة منذ 22 février. Il a fait des dessins extraordinaires. Ce monsieur est un artiste. C'est un jeune, véritable artiste bourré de talent. C'est lui qui a dessiné le fameux tableau où زعما تلقى تبون قاعد كي الملك ويجي من بعد زعما يجي زعما قايد صالح يدير له هذيك الصباط تاعو تاع لا برانسيس هذيك شغل زعما لارمي فو كوروني ان نوفو بريزيدون كي تبون هو دار لي فامو ديسان دار بي دي وعطرا ولاد الحرام. C'est une BD يسمها ولاد الحرام. في لا BD تاعو يوري كيفاش زعما بن صالح قايد صالح في حجره بدوي وبن صالح. C'est des dessins qui sont très beaux et c'est de la liberté d'expression. Il n'a pas dépassé les limites rouges dans ses dessins. ما سب الدين ما سب ربي سبحانه ما تعدى على الحياة الخاصة ما تكلم على الحياة الجنسية. Il n'a pas insulté ou l'a humilié ou l'a caricaturé de manière violente. الإنسان هادو الناس هادو il n'a absolument rien fait de mal. الإنسان هذا الكاريكاتوريست هذا اللي اسمه الحقيقي عبد الحميد أمين ان جون ارتيست اللي نورمالمون لو كان جينا في دولة تقادر روحها في دولة تحترم نفسها وفي دولة يعني تحب الشباب تاعها وتدافع على الفنانين تاعها. هذا لو جون نورمالمون نعطولو ان تروفي. نورمالمون وزارة الثقافة تعيط له تخدم معاه تعطيله اون ريكومبونس تستعرف بيه تسمع له تهضر معاه باسكو هذا هو من النخبة يعني لا فين فلور de l'élite de la jeunesse algérienne. La fine fleur de l'élite de la jeunesse algérienne. Je le dis, je le pense, et ça m'a vraiment rendu triste. نهار ثلاثة ils l'ont arrêté مسكين في وهران وين في الخدمة تاعو ماشي برا دون ان راسومبلومون ولا كش ما دار راح ولا للخدمة تاعو عند دون اون اجونس هو يخدم دون اون اجونس دو بوبليسيتي اسمها كرياتور. ونحيو حنا ليكيب تاعو مساكن qui ont assisté à son arrestation. Ils ont été choqués مساكن bouleversés par la scène هذيك. policiers en civil داخلين dans une agence de publicité dans une agence de communication يحكموا عبد الحميد امين المدعو بنيم ويدوه الكوميساريا ويغارديوه مقاردا في من 3 حتى نهار الخميس اليوم. واليوم الخميس الصباح يجوزوه تريبيونال تاع وهران تاع سيتي جمال ويحطوه سو موندا دو ديبو. Vraiment ça me fait mal au cœur. Moi ça m'a fait vraiment mal au cœur de voir un jeune caricaturiste qui m'a hada un jeune talentueux على داو الحبس pour ses œuvres d'art. Je le dis bien pour ses œuvres d'art. يعني ils ont ما دار راسومبلومون ما دار atteinte à l'ordre public ما دار déclaration politique باش يديروا له atteinte au moral des troupes. واش داروا له accusation الله اعلم ما قدرناش نفلو حنا الدوسي تاعو ما قدرناش نلحقوا نشوفوا يعني نتعمقوا في الملف تاعو. وانا نستناو المصادر تاعنا المصادر القضائيه والمصادر تاعنا في وهران يجيبوا لنا الخبر الصحيح. ولكن الانسان اليوم راهو في الحبس. ان جون كاريكاتوريست ان جون ارتيست راهو في الحبس. واش هو الغرب واش دار واش هو الجريمه تاعو. رسم قايد صالح رسم بن صالح رسم بدوي وسماهم ولاد الحرام وبطريقه يعني رمزيه افيك بوكو دومور بالضحك اكسيتيرا. يعني انتقدهم بطريقه سيغت يعني الطريقه تاعو كانت شرسه ولكن لي كريتيكي افيك لا غير افيك دو لاغ اي لا مانيير افيك بوتي افيك لا بوتي دو جيست دو سون كريون. والانسان هذا ما سبش ما طيحش ما خسرش ما دناش يعني للدوله ولا رموز الدوله. هذا دنا تكلم على السلطه وما دناش تراب وحده التراب الوطني ولا ما باش يديروا لكم اكوزاسيون. يا اخي العزيز اذا قايد صالح ولا الرسول صلى الله عليه وسلم ما لازمش نرسموه سي كراف. اذا بن صالح ترسم بن صالح ترميه للحبس سي كراف. اذا بدوي ترسمه وتروح تدي واحد الحبس سي تري كراف. C'est très grave, c'est une situation qui est inacceptable. Aujourd'hui, la dictature en Algérie est en train de prendre une dimension tragique. Mais avant elle était alarmante et dramatique, maintenant tragique. Un jeune qui m'a fermé le habs, wallah ghar haram alaykoum. Vraiment, on a beau être objectif, on a beau essayer d'être professionnel dans nos discours, dans notre travail de journaliste. Mais qui نشوفوا حقرة كيما هادي تروح ترفد un dessinateur, un BDiste وترفدو تحطيه في الحبس juste pour ses dessins. يعني الانسان ما سبش يا حبيبي واش وين راهي الجريمه كي ترسم قايد صالح وين راهي الجريمه كي ترسم بن صالح وين راهي الجريمه كي ترسم بدوي. Non, ça n'a pas de sens cette histoire. Ça n'a aucun sens. Ça n'a aucun sens. انا رايحين فريمون بعيد ان كاريكاتوريست ديسيناتور موندا ديبو هذه فوق بوتفليقه ما صنعتش.
كان بوتفليقه، كانت الحقره، كانت التمسخير، كانت لي زاتانتو ليبرتي، كانت لا ديكتاتور، كان دينامي يومرديو طون زون طون دوطر كاريكاتوريست من الشرق من الغرب من الجنوب لافير واحد ان كاريكاتوريست اللي في وهران داروا له مشاكل اكسيتيرا. ولكن اسمح لي باش واحد يرفدوه ويدوه موندا ديبو، ماشي يعيطوا عليه في الكوميساريو ولا يخوفوه ولا ديريكتومون موندا ديبو معناها في الحبس. كاريكاتوريست في الحبس، ان ارتيست اون بريزون، سي كيلكو شوز دو تري غراف. سي كيلكو شوز دو تري غراف تري غراف، ما نقدروش نسكتوا عليها، ما نقدروش نسكتوا عليها. دونك اليوم انا بور موا سي اون جورني نوار اي جو لونس ان ابل يا جماعه الحراك يا لي مانيفيستون ارجينيان، غدوه ان شاء الله اللي راكم خارجين في الجامعه في كاع التراب الوطني اخرجوا كاع بلي ديسان دو نيم. Il faut rendre hommage à Nîmes, il faut lui rendre hommage, saluer son courage, saluer son génie. Ce monsieur, ce jeune Algérien est un artiste innocent. Il n'a rien fait de mal. Dessiner, tourner en dérision, critiquer, caricaturer Gaïd Salah ou la Ben Salah, où ça n'a absolument rien de criminel. Ni Gaïd Salah, ni Ben Salah ne sont des symboles sacrés de l'Algérie. Ils ne sont pas des symboles sacrés de l'Algérie. باش نفهموا مليح، باش نفهموها مليح، وهنا الخط احمر اونكور اون فوا. التجاوزات ضد حريه التعبير وحريه الانسان وحقوق الانسان غير مقبوله. انا دونك دوما ان شاء الله je propose et je lance un appel solennel que nous sortons tous le vendredi dans les rues avec les dessins de Nîmes pour lui rendre hommage et pour lui exprimer toutes nos solidarités. Et les dessins de Nîmes معروفين، c'est bon في الفيسبوك، c'est bon في l'internet. Ils ont été diffusés en Algérie partout. Nous avons publié et nous allons encore une fois les republier chaque jour et chaque jour et chaque jour. Et nous allons même essayer de les diffuser dans le monde entier باش يعرفوا بالإنسانية كاع، باش تعرف باللي هذا الشاب دخل الحبس على جال كريون، على جال كريون اللي كان يديسيني به. هذه من التسعينات، في التسعينات كانوا يقتلوا فينا ويحرموا لو ديسان وحرية الصحافة. واليوم تجي السلطة والمؤسسة العسكرية ترمي واحد في الحبس باسكو واحد ديسيناهم. انتم ما راكوش فراعن، انتم ما راكوش دي سامبول ساكري، انتم لا علاقة لكم مع المؤسسات المقدسة في الجزائر والمقدسات المجتمع ولا المقدسات المجتمع الجزائري باش نفهموا عليها من درك. دونك يا جماعة سي فو بلي يرحم باباكم ما تنساوش غدوه ان شاء الله نيم. هذا لو جون وحده في الحبس ما دار والو، رسم برك يا جماعة، رسم وكي رسم الحقيقة، ما رسمش من باب الكذب. لو كانوا مو كذب معليش، ما رسم غير بالحقيقه وما سبش وما طيحش وما خسرش. انسان رسم بقلبه، رسم بعقله، رسم الجزائر اللي كان يحلم بها واللي كانوا نحلموا بها حنايا، والجزائر اللي نحلموا بها كاع لاولادنا ولولاد ولادنا. ومن حق الجزائريين انهم يرسموا قايد صالح ويرسموا اي جنرال وما حتى واحد من هذول الجنرال ما يكون عنده الحق انه يستعمل العداله ويحطوه في الحبس. هذه الاولى، هذو تجاوزات غير مقبوله، وهذا هو لو سوجي تاع اليوم. ما لازمش غدوه ان شاء الله. sortons tous s'il vous plaît sortons tous avec les dessins de Nîmes pour lui rendre hommage. هذه الاولى. deuxièmement اليوم كيف journée noire في liberté في les droits de l'homme، journée noire في تلمسان. il a été convoqué par la police الاخ محمد خواني، il a été placé اليوم ثاني en détention. راه التريبيونال تاع تلمسان ارماه للحبس. Encore un autre jeune Algérien qui rejoint la longue liste des détenus d'opinion et des détenus politiques. كيف Mohamed Khawani, ou Meskin Mohamed Khawani, il est accusé toujours d'atteinte au moral des troupes, d'incitation à un troublement et atteinte à corps constitué. إنسان مسكين دا من الحراك، un simple manifestant du Hirak. Je reçois là des messages, je vous parle au nom du Parlement européen. J'arrive au Parlement européen, ce sera la deuxième partie, mais la partie la plus importante, هذو les jeunes راهم يتحقروا، راهم يترموا في الحبس. انا ما نساهمش، وانا ما نساهمش، وان شاء الله انتم تالك ما تنساوهمش، وما لازم حتى واحد فينا ينساهم، حتى واحد فينا ما لازم ينساهم، باسكو هذو des jeunes ils n'ont absolument rien fait de mal، absolument rien fait de mal، باش نفهموا مليح. دونك اخ محمد خواني زاد الحق اليوم الحبس، زيد لو بروسي تاع ابراهيم العلامي الى ايتي روبورتي. ابراهيم العلامي اللي عذبوه واللي ضربوه قبل ما يدخلوه الحبس خميس اللي فات، نعاودها مليح المعلومه راني كوريجيتها البارح. جي كوريجي لانفورماسيون. جو vous dis attention aux fake news, attention aux manipulations s'il vous plaît. Ne faites pas confiance à n'importe quelle source d'information. Suivez les gens les plus professionnels. Vérifiez l'information. ابراهيم العلامي تاع برج بوعريريج ضربوه وطاحوا عليه وكسروا له رجليه ونفخوا له وجهه كي حكموه في جعفره الاسبوع اللي فات بالثلاثه.
قعد عندهم غاردافيو كي جابوه تريبيونال ما يقدرش ميم با يوقف وتشو مسكين كاع مضروب مي كي في الحبس ما داروا له والو وما عراواش وما داروا له والو اونكور اون فوا جو فوز انفيت ا ريفوار ليميسيون اللي درناها البارح في الليل وراهي سور لي باج دالجيري باغ سور اليوتيوب دالجيري باغ سور تويتر دالجيري باغ وين تشوفوا مليح الحقيقه تاع وصل البارح. هذه الاولى. سامحوني خاطي apparemment il y a un petit problème technique. Je ne sais pas s'il y a un problème technique ou là, je vérifie. Est-ce que l'image elle est bonne? Est-ce que tout le monde nous écoute? Donc voilà. Je continue donc. Brahim Al-Alami اليوم dans le procès تاعو qui a été prévu اليوم aujourd'hui même, il a été reporté. Il était le procès تاعو المحاكمة تاعو كانت تندار اليوم الخميس 28 نوفمبر. elle a été reporté. علاش؟ قال لك الوضع الصحي تاعو ماهوش مليح. دونك العداله راهي استعرفت باللي الوضع الصحي تاعو ماهوش مليح. الوضع الصحي تاعو ماهوش مليح هو علاش؟ باسكو نضرب، باسكو تعذبنا عند الشرطه قبل ما يجيبوه لكم وتحطوه في الحبس. هنا القاضي انت وين كنت؟ وكيل الجمهوريه اللي نورمالمون تدافع على حقوق الناس وعلى قبل ما تدافع على واجبات الناس تدافع على حقوقهم. avant de parler et de plaider pour les devoirs du citoyen, tu es obligé aussi et d'abord et surtout de défendre les droits des citoyens algériens, de défendre leurs droits fondamentaux. انت كي جابوه لك يا سي القاضي مريض وتشو منفخ ما يقدرش ميم با يوقف على رجليه، علاش ما دومونديش لوطوبسي؟ Pas l'autopsie plutôt, l'autopsie c'est on demande quand quelqu'un il est mort. علاش ما دومونديش le rapport du médecin légiste؟ تقرير طبي باش تشوف بلي هذا ضربوه ولا ما ضربوش داروا له وتحل لي انكيت. رميتوه في الحبس، خليتوه في الحبس واليوم بالخميس كي بدو المحاكمه تاعو السيد ما يقدرش يجي الوضع الصحي تاعو واش مليح. Son état de santé c'est complètement détérioré. Il ne peut pas se présenter même pas au tribunal. C'est quand même gravissime. La justice qui reconnaît une semaine après que ce monsieur, effectivement, est dans un très mauvais état de santé parce qu'il a été frappé. Ils ne le disent pas, mais ils le savent parce qu'il a été frappé, tabassé par les services de sécurité lors de son arrestation. Ça, c'est quand même scandaleux. Normalement, on a qu'un tahqiq où tu vas, le procureur ou le juge d'instruction, ils vont convoquer tous les commissaires, les policiers qui ont assisté ou là, qui ont fait cette interpellation, où ils disent l'enquête kif, ils sont juste reportés, et le procès a été reporté au jeudi prochain 5 décembre. ونشوفوا ان شاء الله من 5 ديسمبر ان شاء الله خونا ابراهيم وندعو ندعو له كاع الخير ان شاء الله يكون في يعني في وضع احسن ويقدر يجي المحكمه ويقدر يواجه القضاة. وان شاء الله انا نطلب من ابراهيم واذا كنت اذا العائله تاعو ولا لي زافوكا تاعو راهم ان كونتاكت معاه يقولوا له باللي في المحاكمه لازم يكشفهم ويحكي لهم كيفاش عذبوه وكيفاش ضربوه، كيفاش عذبوه وكيفاش ضربوه. هذه ما نسكتوش عليها ومش راح نسكتوا عليها. هضرنا على نيم، هضرنا على ابراهيم العلامي مسكين الشاعر الصغير محمد تاجاجيت محمد تاجاجيت تاع ولد باب الواد اللي حكموه نهار داروا راسومبلومون في سيدي محمد اون سوليداريتي افيك لي ديتنو. Il a été داروا اليوم المحاكمه تاعو والبروكورور دو لا ريبوبليك وكيل الجمهوريه il a demandé 2 ans de prison ferme. عامين حبس واش دار الانسان هذا؟ كان dans un rassemblement كيما العشرات من الناس قدام تريبيونال تاع سيدي محمد ان راسمبلومون دو سوليداريتي مع لي ديتنو دوبينيون لي ديتنو بوليتيك اون الجيري. دار تجمع سلمي تضامنا مع الناس مع سجناء الراي في الجزائر. كيف ضربوا عامين حبس؟ مي سي دو جامي في الحبس ولا بانال اون الجيري. يعني انا جو بروبوز اسكو لارمي الجيريان تخرج لها طاي ولا va déclarer l'Algérie est officiellement pas un état mais une prison ou là un état pénitentiaire. L'Algérie est un État-prison. Il y avait le concept d'État-nation, il y avait le concept d'État-providence. Aujourd'hui, l'Algérie, elle a inventé le concept d'État-prison. C'est un nouveau concept politique qui est là, que le régime algérien est en train d'expérimenter. L'État-prison. هذا محمد تاجاجيت واش دار تاجاجيت مسكين محمد واش دار؟ ان سامبل بويت خرج ولد باب الوادي يدير شويه الشعر في الغنى تاعو ويهضر الحراك سيد ضرب بعامين حبس. على هذا سرق كما دراهم وجنرال بن قصير ومرتو والخونه ومحمد العيد بن عمار وصحراوي واخرين راهم برا ما دنيتوش ليهم. سي دو جامي فو. Mais il faut voir pour croire que l'Algérie un jour allait se transformer en prison à ciel ouvert. On l'aurait jamais cru. On l'aurait jamais cru. Qui l'aurait cru que l'Algérie allait devenir ce qu'elle est en train de devenir aujourd'hui? Un simple poète, un simple jeune, un caricaturiste en prison, un simple citoyen activiste, خرج قدام دايره ضربوه عذبوه، واحد في وهران خطفوه البارح هضرنا عليه لو جون إلياس اللي هو اللي اسمه تاعو الحقيقي يونس رجدال، حكموه خطفوه وسحبوا به القاعه ما داروا له الفاليوم
باش ينساو ولا باش يدروغيوه. حتى هما ديك جمعيه حقوق الدفاع عن حقوق الانسان لا ليغ الجيريان دو ديفونس لو droit de l'homme l'a récupéré, c'est quand même pour le défendre, c'est quand même grave. الحقنا هنا خلاص, on est en train de dépasser les limites rouges. زيد اليوم تاني نهار اسود, اليوم c'est un jeudi noir pour la liberté des Algériens. C'est un jeudi noir. اليوم داروا un rassemblement, les femmes et des détenus d'opinion, ils ont fait un rassemblement où حبوا يديروا un rassemblement في وسط العاصمة, في وسط Alger, c'était à Audin si je me trompe pas. Et si je me trompe, vous me corrigez s'il vous plaît. جاو رفدوا عشرات من الناس وداهم كوميسارية تاع الحضرة, ولحد الان مازال بعض من الناس هذو من العائلات كاين اكزاكتومون لحقتنا المعلومه دوكا 12 personnes qui ont été arrêtées في rassemblement organisé par les familles des détenus مازالهم في كوميسارية تاع الحضرة. وكاين واحد un autre témoignage, le fils du détenu محمد أقوازي سعيد. سمحوا لي نعطيكم الاسم بطريقه دقيقه يعني avec précision. Je vous donne son nom et son identité de manière très précise. أقوازي سعيد, هذا أقوازي سعيد باباه راهو في الحبس وراهو من بعض معتقلين الرأي, يعني في بارتي سون بير في بارتي دي ديتني دوبينيون. قال لك ضربوه اليوم او يشتكي باللي العائله تاعو اشتكات باللي راح شافتوه باللي ضربوه في الكوميساريا. دونك ماذا بكم حنا كاين اون بلوس اليوم في لي 12 بيرسون هذو, في 12 ناس هذو يحكموهم اليوم مع الراسومبلومون تاع لي فامي دي ديتني اللي داروها في وسط العاصمه. كاين زوج شيوخه في عمرهم 80 سنه, ها 80 سنه ضربوهم ودوهم الحبس وخلاص. يعني النظام ولا ما يشفق على الكبير, ما يشفق على الصغير, ما عنده اوكين بيتي. 80 سنه تحكمهم بلادهم الكوميساريا, هم خرجوا بيان سور ولادهم راهم في الحبس. سورتو صافي دي موا كاين وليدو في الحبس منذ شهر جوان, دوبوي جوان, يعني من الصيف وهم مازال وراهم في الحبس ما شافوش ولادهم. واش داروا؟ اللي خرجوا على جال رايه امازيغيه, ولا اللي رفدوه في الحبس على جال سلوغون بوليتيك, ولا على جال شعار سياسي دوله مدنيه ماشي دوله عسكريه. Ça, c'est inacceptable. C'est bon, c'est le régime algérien est en train de jouer avec le feu. Il est en train de jouer avec le feu. Il faut passer à des actions de protestation très sérieuses. On ne peut plus se taire face à des dérapages et des dérives vraiment inacceptables. Un caricaturiste en prison, شيوخ 80 سنة في الكوميسارية بايتين ديالها تما, الضرب, التعذيب, هكذا. Qu'est-ce que vous voulez à la fin? Qu'est-ce que vous voulez? Vous voulez exploser l'Algérie? Vous voulez l'éclater? Mais qu'est-ce que vous voulez? C'est ça préserver l'intérêt et la sécurité de l'Algérie? C'est ça يا عمي قايد صالح تهضر في الديسكور تاعك وتحيي في الشعب والشعب تاعك ويطحقر ويضرب وانت ماكش سامع بها؟ Non, vous allez finir dans les poubelles de l'histoire de cette manière. Vous jouez avec le feu. Ou attention, le feu que vous avez, il peut vous brûler. النار هذه اللي تشعلوا فيها في البلاد تحرقكم انتم الولا. النار اللي راح تشعلوها في البلاد راح تحرقكم انتم الولا. Donc faites attention. J'appelle et je dis faites attention. La question des droits de l'homme et des libertés publiques en Algérie, il n'y a aucune négociation عليها. ما نقدروش نقبلوا حنا باللي شباب جزائريين ولا مساكن حتى الشيوخه ما سلكوش. Non, c'est anormal. Non, c'est anormal, absolument anormal. يحب جبت ربي. Et je lance, avant de clôturer la première partie, je lance un appel solennel. يا جماعة غدوة إن شاء الله نخرجوا كاع les dessins de Nîmes. خرجوا بالديسان تاع نيم les œuvres, c'est pas des dessins, pour moi c'est des œuvres d'art. Tellement ces dessins et ces arts et ces caricatures et ces BD sont tellement bien faites, bien réalisées, magnifiquement dessinées. Ce jeune-là mérite qu'on lui rende hommage. Ce jeune-là, il doit être le symbole du Hirak. كما كانت l'étudiante نور الهدى دحماني اللي خرجناها من الحبس, خرجناها ماشي العداله اللي خرجتها. والله العظيم s'il y avait pas une pression, notamment une pression internationale. Et là je fais une transition vers le deuxième sujet de ce soir. والله العظيم غير الطفله هذيك مازالها في الحبس مالغري جوزت شهرين وخرجناها بلا بريسيون, وماشي العداله اللي خرجتها. Ce sont les activistes du Hirak اللي خرجوها. Ce sont les associations اللي خرجوها. Ce sont la pression des associations. C'est la pression des médias et de quelques médias libres, parce qu'il n'en reste plus de médias libres en Algérie, de seulement quelques médias libres. Sinon والله العظيم ما راح تخرج. Et en parlant de pression internationale, هنا جينا le sujet qui fâche, le sujet تاع le Parlement européen qui a voté اليوم jeudi une résolution d'urgence, une résolution d'urgence sur la situation des libertés en Algérie. Une petite pause pour relancer un peu la batterie. Ce qui s'est passé aujourd'hui, on va vous raconter de A à Z. باش ما تطيحوش كاع في manipulation. اليوم il était prévu كيما حكينا لكم حنا السمانه اللي فاتت, il était prévu que اليوم الخميس
28 novembre, qu'il y a une séance plénière. On appelle ça une séance plénière du Parlement européen. Le Parlement européen مقسوم بين Bruxelles ou Strasbourg. Les séances plénières, elles se déroulent à Strasbourg, qui est une ville qui est située à l'est de l'Allemagne. شرق فرنسا مش بعيدة على الألمان. اوروبا تفقوا باللي لو بارلمون اوروبيان يكون عنده ان سياج تما وانا نوتخ سياج في بروكسل باسكو l'Union européenne عندها plusieurs sièges عندها plusieurs institutions. La plupart des institutions de l'Union européenne, la Commission européenne, les différents, la Banque centrale européenne جايه في فرانكفورت effectivement, ولكن la plupart des institutions européennes les sièges تاعهم جايين في بروكسل. Strasbourg, c'est le Parlement européen. Une grande partie du Parlement européen. Les séances plénières se déroulent à Strasbourg. اليوم كي نحكي انا السمانه اللي فاتت غلوكشمان رافائيل لو ديبوتي فرونسي رافائيل غلوكشمان واش قال في تويتر تاعو اكسيتيرا سو كونفيرم يا يو اوجوردي اون سيونس بلينيير لا سيونس بلينيير هادي واش صار كا دابور كاين ان بروجي دو ريزوليسيون يعني كتبوا ان انسومبل دي ديبوتي فرونسي وهادو لي ديبوتي فرونسي عندنا اساميهم اكسيتيرا on va vous donner quelques noms باش تفهموا باسكو لا بلوبار تاع الناس قال لك غير رافائيل غلوكشمان هذا عنده صهيوني وما على باليش هو عنده افكاره سياسيه احنا ما دخلناش في افكاره السياسيه دوك ندخلوا السوجي بالعقل يعني دوكا كاين ان جروب دو ديبوتي اوروبيان qui ont préparé un projet de résolution et c'est un groupe وهذا le groupe il est issu de plusieurs partis كاين des députés qui sont يعني تابعين les groupes de gauche la gauche européenne كاين les sociaux-démocrates كاين les conservateurs كاين etc. donc il y a eu quand même donc un ensemble un projet ils ont proposé un projet de résolution d'urgence sur les situations des libertés en Algérie. La situation des libertés en Algérie, elle est catastrophique. لازم احنا كبرلمان اوروبي وكي نشوفوا بلي الجزائر عندها قريبه لينا وهي اقرب لينا من كوبا ولا بوليفيا ولا سوريا ولا اكسيتيرا لازم نتكلموا عليها. دوك نهضروا على لو فون نقعدوا في لا فون باش تفهموا لا فون نروحوا بوان بار بوان باش حتى واحد ما يغلطكم. شكون هادو لي ديبوتي دابور ما كاينش غير رافائيل غلوكشمان سي فو كاين دي ديبوتي غريك باغ اكزومبل بولتساك ستانيسلاف كاين فانسي لورنت كاين توماش كانييتي كاين ساندرا دولونج كاين فايدر اينيس بوغدان دونك سي ان انسومبل دو كاين اربا فرانكوفسكي كاين ستيليوس كوكولاري هادو كاع لي ديبوتي اوروبيين خدموا صافي 2 سيمين ولا 3 سيمين وهما يوجدوا على ان بروجي دون ريزوليسيون على الجيري كي كانوا يخدموا بزاف من اللوبيات وهادو اللوبيات c'est des lobbies qui sont directement liés avec les groupes pétroliers gaziers les كيما Total, Eni et les autres وهادو les groupes ou la Shell etc. c'est des grands groupes énergétiques notamment Total et Eni اللي عندهم des intérêts directs en Algérie وانا حكيت لكم dans une émission précédente وعلاش اللوبينغ هذا كان يندار في l'Union européenne وعلاش l'Europe est restée silencieuse وعلاش l'Europe est restée complice وخلات ان السلطه الجزائريه دير واش تحب هادو لي لوبي بداو يكسروا في هادو لي ديبوتي هذا الجروب les Esther Polchak ou Thomas Kalniet ou Raphaël Glucksmann n'est qu'un membre de ce groupe de députés qui ne sont pas uniquement français. Il y a des députés français, des députés grecs, il y a des députés espagnols, il y a des députés qui viennent des pays de l'Est, etc. Donc, c'est un groupe qui est varié et qui regroupe un ensemble de partis politiques ou de groupes parlementaires de l'Union européenne. هما حبوا يديروا un projet ماذا بهم هو شنو l'objectif تاعهم قال لك حنا on doit briser le silence sur ce qui se passe en Algérie. لازم حنا en tant que parlement européen نتكلموا على واش صار في الجزائر باسكو واش حيصير في الجزائر راح يكون عنده تاثير مباشر علينا وبزاف من اعضاء الحراك لانهم عايشين والجاليه الجزائريه اللي عايشه في اوروبا اللي راهي كبيره الله يبارك من اهم الجاليات الاوروبيه الجاليه الجزائريه كونتاكتاو دي ديبوتي اوروبيين قال لك سي با نورمال كو ساكتين على واش صار في الجزائر والنظام راه يحقر فينا راه يرمي ولادنا في الحباس راه يهدد فينا اكسيتيرا هما داروا خدمتهم ils ont proposé un débat d'abord c'est un débat ensuite un projet de résolution من بعد ils vont voter la résolution قبل quand ils ont proposé un projet de résolution يبدا الديبا بدا اليوم ابارتي دو 10 تاع الصباح بداو التدخلات المداخلات تاعهم فوالا شوف المداخلات بداو لي زانترفونسيون تاع هادو لي ديبوتي اللي كانوا كاع في لازيستونس يعني كانوا في ستراسبورغ كل واحد دار مداخلات كاين d'autres députés اللي ماشي داخلين في الجروب يعني ils font pas partie de ceux qui ont préparé ce projet de résolution. D'autres députés européens
dans des interventions, ils ont demandé des amendements, ce qu'on appelle des amendements. Je parle des amendements. Maintenant, tu rajoutes des choses à cette résolution. Tu rajoutes de nouveaux articles, tu rajoutes de nouvelles réclamations, de nouvelles remarques, tu reformules des phrases, etc. La plupart des amendements qui ont été proposés à Lyon, ce sont des députés européens proches de la droite européenne, des groupes parlementaires à droite, à Yamin, c'est pas l'extrême droite, mais il y a eu certains députés très proches de l'extrême droite. On va dire que c'est des députés qui ont intervenu ce matin, à la droite et l'extrême droite, qui ont proposé des amendements à les libertés religieuses. يعني ركزوا بزاف les amendements تاعهم على الحال لا سيتوياسيون تاع لي كريتيان كيفاش عايشين لي كريتيان كيفاش يحقروهم في الجزائر يغلقوا لهم كنيسات اكسيتيرا يخلقوا لهم لي زيغليز يضرب فوالا وكاين بعض لي زاموندمون كي سون بارتي لوان كاين اللي قال لك باللي سوا ديزون في الجزائر كي يحكموا عندك لا بيب يضربوك 5 سنين حبس يعني ils ont voulu durcir des articles, ils ont voulu dire donner à la résolution, à la résolution qui parle normalement, qui est censée parler de la situation politique en Algérie et de la situation des libertés, une dimension religieuse où les libertés religieuses comme les libertés politiques. Ils ont quitté le vote. D'abord, ils ont voté, ils ont commencé à voter. Est-ce que le vote, la séance du vote, en direct, on a la vidéo, on va vous la publier tout à l'heure sur Algérie Part, où la vidéo elle est disponible sur le site du Parlement européen, les Habbichouf. Donc voilà, le projet du vote Hadak, qu'est-ce qui s'est passé? Il s'est passé que d'abord ils votaient d'abord les amendements. Les amendements, ils ont été rejetés par la majorité. C'est pour ça que les gens ont manipulé les Jazairiens. Mais الصباح قال لك لا البرلمان الأوروبي لم يقبل صوت ضد القانون هذا ضد الجزائر زعما les députés européens ils ont voté contre la résolution qui punit ou qui sanctionne ou qui menace ou qui critique sévèrement le régime algérien. Or, le premier vote était est-ce que par rapport à ces amendements, ils ont rejeté les amendements. Alors parce qu'ils ont estimé que la liberté religieuse n'est pas plus importante que les libertés politiques. Que le but de la résolution lundi, ou le but de la réunion d'Alio, c'était de se concentrer sur la situation politique du pays et sur la situation du Hirak et les élections de l'Amjaïn. Les libertés religieuses, quand la résolution, nous avons les 14 points. On va dire que quand ils ont rejeté les amendements qui ont été proposés par notamment, je le répète et je le dis, des députés proches de la droite et de l'extrême droite, mais un peu comme en Europe, c'est une démocratie, donc même un extrémiste peut être élu s'il a la voix du peuple. Elle est démocratie, même si tu es radical ou un extrémiste, il va voter avec le chef de le Parlement européen. Moi, le premier vote à les amendements, ils ont voté pour le projet de résolution. Ou à la majorité absolue, les députés européens, ils ont voté en faveur de la résolution. Donc la résolution d'urgence sur la situation en Algérie, qui était un projet, qui a été adopté, ou le texte officiel, nous l'avons publié sur Algérie Part, باش ما يكونوش فيها لا مانيبيولاسيون. واش يقول هذا لو تكست باش نفهموا مليح؟ ما كاين تدخل اجنبي، ما قال لك حرب، ما نديروا الاوطون، ما ندخلوا في شؤون، فيه 14 نقطه، فيه 14 points. Et on va analyser maintenant point par point. On va analyser point par point باش يقول la résolution. La résolution هذه عندها 14 points ou 14 في chaque نقطة. Dans chaque point, il y a des revendications, il y a des réclamations. Donc on va analyser point par point ونشوفوا est-ce que كاينه une ingérence étrangère ولا ما كاينش une ingérence étrangère. يعني الانسان ما يكونش ما نخلوش الناس والاخرين يمانيبيوليونا. حنا on sait lire. Les Algériens sont instruits alhamdoulilah, ils savent lire, donc ils doivent utiliser leur intelligence, il faut utiliser notre cerveau, utiliser notre intelligence et aller voir la source, la véritable source. Donc avant que vous fassiez votre propre opinion, je vais vous expliquer exactement ce que dit cette résolution par mes points par point jusqu'au dernier point et vous allez voir s'il y a de l'ingérence et on va conclure ensemble en live, nous allons conclure est-ce que réellement qu'il y a une ingérence ou la macachu d'ingérence. On commence. Je vous le premier point de cette résolution. Condamne, le Parlement européen condamne vivement l'arrestation arbitraire et illégale, la détention, les intimidations et les attaques de journalistes, de syndicalistes, d'avocats, d'étudiants, de défenseurs des droits de l'homme,
et de la société civile, ainsi que de tous les manifestants pacifistes qui participent aux manifestations pacifiques du Hirak. C'est le premier point. Elle condamne vivement l'arrestation arbitraire et illégale des manifestants du Hirak, des opposants politiques et des journalistes et des avocats. هاي كوندان هما من مبدأ الحريات من منطق الحريات ils sont en train de condamner هذو les arrestations وهذه les arrestations les atteintes aux libertés اغلب الجزائريين بكل يعني من الغرب للشرق للجنوب للشمال ما كاش جزائري راهو متفق مع هذا مبدا الحريات مبدا اكسيتيرا تاع لاريستاسيون تاع لي مانيفيستون ولا لاريستاسيون تاع لي جورناليست اكسيتيرا مبدا يستعرفوا به يعني ماشي غير في اوروبا الانسانيه كاع اليوم راهي متفقه باللي ما لازمش نحطوا مناضلين سلميين نحطوهم في الحبس هذا ما كان اسكو سا سي دو لا جيونس ايترونجير نتوما عارف ماتنون كاين ناس يقول لك علاش الاوروب ما هضوش على لي جيلي جون يا جماعه ما تغلطوش الراي العام الجزائري خلوكم لي مانيبيولاسيون دابور الاولى les manipulateurs, je me le Conseil de l'Europe et la Cour des droits de l'homme de l'Europe et la Commission européenne, plusieurs institutions donc de l'Union européenne, vous pouvez consulter vous-même, ils ont critiqué vivement la répression des gilets jaunes en France. Maintenant, l'Europe هي انتقدت فرنسا في لا جيستيون تاعها لي جيلي جون هذه الاولى وانتقدتها بزاف يعني ماشي خطره ماشي il y a eu tout un rapport contre la France par rapport à la répression et les arrestations des gilets jaunes و le rapport هذا تقدروا تسيبوه في الانترنت اكسيتيرا باش نفهموا مليح تقدروا تشوفوه partout il y a un rapport officiellement il y a un rapport officiellement etc يعني c'est la France a été critiquée par rapport à ça هذه الاولى deuxièmement يا جماعه ما كاش مقارنه بين لي جيلي جون et les manifestants. Mais quel est le Hirak algérie? Les Gilets jaunes c'était un mouvement social. Le Hirak c'est un mouvement politique. Les Gilets jaunes كانوا violents, كانوا يكسروا, كانوا يحرقوا في les restaurants, كانوا يضربوا في la police, كانوا هما يجرموا la police. Les Gilets jaunes جاوا بلي بريك, جاوا ضربوا les plaques, كانوا les extrémistes. Il y a eu des affrontements. Le mouvement algérien, le Hirak est un mouvement politique pacifique. Il n'y a aucune relation, ce n'est pas un mouvement social. Et ce n'est pas un mouvement violent. Donc il n'y a aucune comparaison. Que tu connais un policier في فرنسا يدار مع واحد جيلي جون باسكو جا جيلي جون هذاك يحرق لاك دو تريومف ولا يجي يحرق بوتيك ريستورون لو فوكيت. Bien sûr on n'est pas avec la violence. Il y a un débat. مي اسمح لي الحراك الجزائري ما حرقوا ريستورون ما راحوا كسروا في مقام شهيد ما دناو الجنينه ولا الباردو ما دناو والو. هادو شباب سلميين اكسيتيرا. دونك هنايا يا ما كاينش كومباريزون بوسيبل. Il n'y a aucune comparaison. Et l'Europe, elle a critiqué aussi la France. Et les rapports sont là. Vous pouvez juste chercher. C'est-à-dire il faut juste faire usage de son cerveau pour comprendre باللي ما تطيحوش في المانيبيولاسيون تاع لي مانيبيولاتور وتقدروا تروحوا سي سامبل le 26 février 2019 le Conseil des droits de l'homme demande à la France de suspendre l'usage du LBD. Le LBD, c'est l'usage des armes qui ont été utilisées contre les gilets jaunes. Les armes dans laser, les flashballs, etc. C'est le 29 février, récemment. Donc le Conseil de l'Europe, il parle des autres pays, les députés européens, les institutions de l'Union européenne, il parle des autres pays, il leur donne des leçons de morale, appelons ça ce qu'on veut, mais aussi ils critiquent leurs membres, les États membres تاعهم. Maintenant تقولوا لي تدخل أجنبي. أنا حبيت نسقسيكم كي تكونوا جيران وجارك تحرق الدار تاعو يتحرق ولا صار فيها مشاكل ولا كاين بروبليم في جارك كيكون جارك عنده بروبليم الجار هذا عنده بروبليم عنده دونك اذا صار له مشكل المشكل تاعو راح يكون عنده تاثير بطريقه مباشره عليك انا داكور هذه حكمه ومنطق يعجب الطبيعه بكم بلي بين الجيري والاوروبا ابين 30 minutes entre l'Algérie et les côtes espagnoles 45 minutes à peine 45 minutes entre les côtes de Annaba et la Sardaigne. On est à 1 heure de Marseille. Donc on est tellement la proximité qu'il y a avec l'Europe justifie certainement les inquiétudes des députés européens. هذه باينه سبحان الله العظيم. هذه faut pas comprendre. Donc انت اوروبا تشوف البلاد القريب اقرب بلد وشنو هما الدول القراب لاوروبا؟ المروك والالجيري. Géographiquement كي نحسبوا géographiquement les deux pays les plus proches c'est le Maroc, le détroit de Gibraltar, entre le Maroc et l'Espagne, il y a à peine 15 km. Et moi, le Maroc,
tu as l'Algérie qui a à peine une demi-heure de l'Espagne. Donc, كيفاش حبيتوا que les Européens يشوفوا دولة قريبة لهم, un État qui est voisin, ou qui ça risque de péter, il y a des gros mouvements de masse, il y a une répression terrible, surtout ما يهضروا والو. سبحان الله العظيم, هذه ما تجيش في العقل. باسكو كي طرطق في الجزائر, les Algériens وين يروحوا؟ يروحوا لدبي, اكسيتيرا. حنا لي Algériens ولا ندومونديو الفيزا, ندومونديو على لوروب. ولي ديريجون تاعنا راهم يداويو في اوروب. وكي تطرطق في الجزائر في التسعينات, كي طرطقت في التسعينات, les Algériens وين راحوا؟ راحوا لوروب. Donc c'est normal que les Européens s'inquiètent, et c'est leur droit absolu de dire ce qui se passe dans ce pays nous inquiète. C'est tout à fait normal. كيما حنا لو كي طرطقت في ليبيا, حنا ثاني تقلقنا وحبينا نعرفوا واش صار في ليبيا. مي هذه راهي اوروبا اخويا, راهي تحمي. C'est normal qu'ils doivent protéger leurs intérêts. Donc il est normal que l'Europe s'intéresse à l'Algérie. والناس هادو لي زيديو, سمحوا لي على لو تيرم, لي مانيبيولاتور, يقول لك علاش ما يتهوش بلي جيلي جون. واش دخل لي جيلي جون مع الحراك؟ لي جيلي جون سون فيولون, سون با نوتر اكزومبل. مي الحراك ما قصرش, ما دارش, او يطالب بالديمقراطيه, ماهوش يطالب اوغمونتي لو سميك, ولا دخل لي ولا صيب لي خدمه, عطيني لوجمون, او يطالب بالديمقراطيه, دوله قانون, اكسيتيرا. وهادو مشاكل عدم الاستقرار في الجزائر راهو خطر على اوروبا. دونك اوروبا بوليتيكمون l'Europe ne peut pas ignorer ce qui se passe en Algérie. حنا حكينا لكم علاش لي لوبي ils ont verrouillé le Parlement européen, ils ont verrouillé les institutions européennes à cause des contrats de gaz, à cause des contrats, etc., à cause des intérêts, l'importance des investissements et de l'argent que les Européens vont gagner en Algérie. C'est ça qui a justifié le silence. On donne à une émission spéciale, on a les faits, les dates, les noms, le problème du gaz offshore et du gaz de schiste, même le découpage administratif dans les nouvelles wilayas, comment tout ça va servir les intérêts des puissances européennes. Voilà que les députés européens, ils sont pas forcément tous à la botte ou à la merci de ces lobbies. Ils doivent parler, ils doivent s'exprimer. لازم يحاولوا يفهموا. هادو les députés européens. قالت أنا par exemple اليوم صوفيان جي, هذا le premier point. Premier point, قبل ما نعلقوا قبل نروحوا point par point باش ما يكفيناش الوقت. Le deuxième point تاع la résolution عندي واش يقول لك. Demande aux autorités algériennes la libération immédiate et inconditionnelle de toutes les personnes inculpées pour avoir exercé leur droit à la liberté d'expression. Et notamment Hakim Haddad, Abdelwahab Fersaoui, Massini Saïsou, يعطاو une liste تاع les détenus d'opinion اللي منهم سياسيين كيما كريم طابو, etc. وبورقعة ودخرين. هذا اسكو هذه سي الانجيرونس étrangère. هذا مطلب حقيقي جزائري. هذا مطلب جزائري. كاين جزائري ما خرجش في الحراك وما طالبش ان الدولة الجزائرية تخرج على الناس هذو المعتقلين السياسيين ومعتقلين الرأي. هذا مطلب سياسي كاع جزائريين. اللي هو l'ingérence. Elle est où l'ingérence quand des députés européens, etc., ils appellent à la libération des détenus algériens. Elle, je ne vois pas où l'ingérence. Puisqu'il y aurait eu une ingérence, les autres députés européens ont demandé quelque chose que le peuple algérien refuse. Là, il y a une ingérence. Par exemple, le ministre des Affaires étrangères espagnol, qui est اليوم l'Alger, ou تلاقى مع دحمو le ministre de l'Intérieur, non, c'est le ministre de l'Intérieur, c'est pas le ministre des Affaires étrangères, c'est le ministre de l'Intérieur, contre le ministre de l'Intérieur espagnol. جا اليوم l'Alger, ou تلاقى مع le ministre تاعنا de l'Intérieur, واش يقول في اسبانيا تساند الانتخابات تاع 12 ديسمبر. l'Espagne soutient le processus du 12 décembre. واش معناتها؟ هنا تدخل اجنبي. يعني اسبانيا هذاك ماشي كيكون وزير الاسباني يساند في الانتخابات تاع 12 ديسمبر, ماشي تدخل اجنبي. مي كيكونوا دي ديبوتي اوروبيان يطالبوا بتحرير سجناء الراي, هنايا تولي une intervention étrangère. C'est de l'hypocrisie. Ça c'est de l'hypocrisie. C'est de l'hypocrisie. انا سمعت اليوم قريت لسفيان الجلالي, سمحوا لي خاوتي جوست نقدو, قريت اليوم أن سفيان الجلالي رئيس جيل جديد هو صاحبنا وانا نحترمه بزاف, باللي يا جماعه واش يقول لي زوروبيان هادو لي ديبوتي اوروبيان ما عندهم حتى علاقه مع مصالح الجزائريين. ils ne se soucient pas des intérêts de l'Algérie, ils ont juste fait cette résolution pour plaire à leurs électeurs. يا خويا من حقهم. heureusement un député est élu. Pourquoi? Parce qu'il a un électorat qui est derrière lui, parce qu'il a des voix qui ont voté pour lui. Et parmi ces gens qui ont voté, ils sont inquiets par la situation en Algérie. Il n'y a aucun Européen qui voudrait avoir comme État voisin un pays qui va exploser, qui peut être dans une situation d'instabilité, dans une situation d'instabilité dangereuse.
Donc il est normal que le député qui représente les citoyens européens propose des solutions où il exprime ses craintes, où il appelle les autorités européennes à exprimer leurs craintes par rapport à une situation critique qui peut exploser en Algérie. هذه حاجة منطقية. أنا ما نشوفش وراها العيب. نزيدو نكملو. المطلب الثالث. Le troisième point. La résolution des parlements européens invite les autorités algériennes à mettre fin à toute forme d'intimidation, de harcèlement judiciaire et législatif, d'incrimination, ainsi que les arrestations et les détentions arbitraires à l'encontre des manifestants politiques, des défenseurs de droits de l'homme, etc., etc. Toujours dans le même esprit. هذا تدخل أجنبي. هذا مطلب ثاني مقابل ومطابق مع كاع واش الجزائريين حابين. التدخل الأجنبي يبدأ. Il y a je le dis, je le répète, qu'est-ce que c'est que la définition de l'ingérence étrangère? Il y a ingérence étrangère lorsque une autorité, ou là un État étranger, ou là le représentant d'une autorité à l'étranger exprime le contraire, ou il apporte des revendications qui ne sont pas approuvées par la population d'un pays. C'est ça l'ingérence étrangère. Mais هنا الجزائريين مطالب الجزائريين ما راهمش يتناقضوا مع واش طالبوا les députés européens. Au contraire, les députés européens راهم يساندوا في مطالب الحراك. Donc ما كاش ingérence étrangère. Par contre, كي يجي وزير اسباني، وزير من اسبانيا يجي في زياره رسميه للجزائر dans une visite officielle à Alger ويقول احنا رانا مع الانتخابات تاع 12 ديسمبر وحنا رانا نشوفوا بالانتخابات تاع 12 ديسمبر اغلبيه الجزائريين ماهمش قابلين بها، هذا تدخل اجنبي. باسكو علاه؟ باسكو هذا الانسان راه جاب فكره، دافع على فكره وعلى مطلب للجزائري، اغلبيه الجزائريين ماهمش متفقين معاه، ماهمش حابينه. دونك هنا تكومونس l'ingérence étrangère. Le quatrième point demande l'arrêt des violences dans la liberté des cultes des chrétiens et des Ahmadis et des autres minorités religieuses. Il rappelle que le gouvernement algérien a signé l'ordonnance numéro 003 garantissant la liberté de culte. هذيك الجزائريين متفقين عليها. حنا عندنا يا ربي entre 11 000 et 15 000 chrétiens. هذو les chrétiens évangélistes, مع les chrétiens catholiques, tous les chrétiens etc. Je suis sûr que leur nombre ne dépasse même pas 30 000. À tout casser, on va dire les chrétiens qui se cachent, qui disent pas qu'ils sont 50 000. هادو مساكن خلوهم يديروا leur liberté de culte. خليهم. ياك حنا الجزائريين كي يروحوا لفرنسا واوروبا عندهم جوامع يصلوا برا، يديروا رمضان، عندهم يلبسوا الحجاب، يديروا واش يحبوا. وكي يجوا دي كريتيان en Algérie نغلقوا لهم لي زيغليز ونحبسوا عليهم. عندهم الحق لي ديبيتي اوروبيين يهضروا عليها. انا مانيش متفق. je ne suis pas d'accord à ce qu'on réprime les chrétiens. على تغلقوا لهم les églises. Est-ce que نقبلوا نغدوا ان شاء الله تجي الشرطه الفرنسيه تغلق جوامع في les quartiers algériens? Non. Alors pourquoi ne pas laisser les chrétiens, comme les musulmans en Europe, ils ont leur mosquée, ils ont leur lieu de culte, les chrétiens en Algérie, ils ont tout à fait le droit, c'est la réciprocité. Les chrétiens en Algérie, ils ont tout à fait le droit d'avoir leur lieu de culte. Donc je ne vois pas où est le problème. وهذا المطلب انا je suis sûr بالك فيه شويه بوليميك، ولكن اغلبيه الجزائريين وصاولي لهم الحراك نوتامون راهم متفقين مع المنطق هذا. ما كاش مشكل مع لي كريتيان دالجيري، وما كاش واحد من الحراك ولا من الجزائريين اللي عنده مشكل مع المسيحيين. زيد نقطه اخرى souligne qu'une justice indépendante est l'un des éléments. Le Parlement européen souligne que la justice indépendante est l'un des éléments fondamentaux du fonctionnement d'une démocratie et invite les autorités algériennes à encourager et à assurer l'indépendance de la justice. هذا ثاني مطلب رسمي بتاع الحراك. كاع الحراك كاع الناس ملايين من الجزائريين ملي خرجوا من 22 فبراير ورواح وهم راهم يطالبوا باستقلاليه العداله واستقلاليه القضاء اكسيتيرا. وراه تدخل اجنبي في المطلب الاوروبي هذا في لا ريزوليسيون، في هذا الارتيكل لو بوان هذا qui a été écrit, qui a été consigné dans la résolution de l'Union européenne, où est l'ingérence étrangère? Où est l'intervention de la main étrangère? C'est une revendication et un principe qui est porté par la majorité du peuple algérien. C'est comme un autre point. Un autre point, parce qu'il y a 14 points, peut-être on n'aura pas le temps de tout faire, mais en tout cas, ils sont dans la résolution que vous pouvez voir par vous-même et les lire, et vous allez trouver, il n'y a rien de choquant. Il n'y a absolument rien de choquant, parce qu'il يصرح يهضر ووزارة الشؤون الخارجية تتكلم دارت واحد البيان وتكلم على الاستعمار ما على باليش دوك نلحقوا له البيان هذا. Un autre point, se dit شوفوا شنو يقولوا les libertés religieuses هضرنا عليها. Le Parlement européen salue la reconnaissance constitutionnelle du Tamazight comme langue officielle en 2016 et encourage son application et demande la libération
il demande la libération immédiate et inconditionnelle des 42 manifestants arrêtés pour le drapeau Amazigh. هذه كيف مطلب رئيسي ومطلب قاهر عليه الحراك. ما عندنا حتى مشكل ما عندنا حتى مشكل مع المطلب هذا. كي الجزائري ما راهوش متفق ولا ما طالبش انه من الناس اللي يدخلوا الحبس على الرايه الامازيغيه يقعدوا في الحبس. وين راه التدخل الاجنبي؟ يعني ما هما داروا ريزومي تاع مطالب الحراك. ني بلوس ني موان. سي بور سا السلطه الجزائريه تقلقت منها. والسلطه الجزائريه تقلقت سورتو من لو دارني بوان. شوفوا لو دارني بوان. Le Parlement européen demande qu'une solution soit trouvée à la crise politique dans l'Algérie maintenant sur la base d'un processus politique pacifique et ouvert et convaincu que les réformes démocratiques et un dialogue constructif et inclusif assurent la stabilité politique, économique et sociale de l'Algérie. واش قال هنا il a demandé que la crise des c'est bon انتم عندكم une crise في بلادكم انتم c'est bon حلول لا كريس تاع بلادكم وكاع لي ديبوتي اوروبيين لا بلوبار وموراها اون او ريسبونسابل دو لونيون اوروبيين قالك حنا ما دخلناش الشؤون الجزائريين حنا الحلول تاع الازمه الجزائريه الجزائريين هما اللي يتصيبوا الحلول تاعهم ويدبروا راسهم بصح ماهوش طالبوا كجار كقوه يعني كجيراننا اللي قرب علينا هما لي زوروبيين ام يقول لك باللي صويبوا اون سوليسيون ا فوتر كريز افيك ان ديالوغ constructif et avec un processus هاوش يعيطوا له هما واش قالوا شوفوا لو مو بروسيسوس بوليتيك باسيفيك اي اوفير. هنا النظام الجزائري علاش ما عجبوش الحال باسكو بور لوي هذه النقطه elle remet en cause les élections تاع 12 ديسمبر باسكو هنا النقطه هذه البرلمان الاوروبي ما تكلمش عن الانتخابات وما استعارش بالانتخابات وخاف السلطه الجزائريه كي قالت بلي البرلمان الاوروبي راه يطالب بحوار مع الحراك ويعني مسار سياسي ومسار سلمي. معناتها المسار اللي جابته السلطه الجزائريه اللي هو الانتخابات تاع 12 ديسمبر معناتها البرلمان الاوروبي راه مشك فيهم ما استعارش بهم. هنا اللي تقلق سي بوزا راح تقلق وراحوا داروا بريسيون على المينيستر اسبانيول باش يقول لهم يا ودي فوالا حنا مع الانتخابات وخاطينا تمسخير هذا اكسيتيرا. هنا قلقتهم باسكو شافوا باللي لي لوبي اللي كانوا معاهم تاع إيني تاع توتال تاع لي خلوص تاع لي سوسيتي بتروليير et gazières qui veulent exploiter les richesses de l'Algérie et tirer le maximum de revenus et de richesses à partir des richesses de notre sous-sol, notamment avec la loi sur les hydrocarbures qui est une loi complètement favorable aux intérêts des lobbies de l'énergie et des lobbies pétroliers et gaziers européens. النظام الجزائري ما حملهاش كيفاش من بعد هادو لي لوبي ما قدروش يسكتوا لي ديبوتي اوروبيان ويدوروا عليه ويدوروا على النظام الجزائري ويقولوا له النقطه هذه جيناتو هذه النقطه اللي وجعتهم ماشي لا ريزوليسيون المام. لو كان ما داروش هذه النقطه نشهد لكم باللي ني قايد صالح ني بن صالح ني حتى واحد ما يهضر. مي كي داروا لهم النقطه هذه وين البرلمان الاوروبي يقول لو بارلمون اوروبيان دوموند اسكو سوليسيون سوا تروفي على لا كريز معناتها واش معناتها يا با سوليسيون puisqu'il faut qu'elle trouve une solution. Maintenant, la solution qui est proposée par les autorités algériennes n'est pas satisfaisante aux yeux du Parlement européen. Ça a une lecture très lourde de sens. Là, c'est une condamnation du régime algérien. Là, maintenant, le régime algérien, il commence à perdre sur le front diplomatique. Alors qu'un رابح sur le front diplomatique, la résolution du Parlement européen, الحراك اللي هو ربح اليوم sur le front diplomatique. Parce que يستعرفوا هنا les députés européens باللي il faut un processus politique pacifique, il y a un dialogue constructif et inclusif. خلاص قال تحاوروا بيناتكم وديروا المسار السياسي تاعكم وتفهموا بيناتكم. ما والله تدخل اجنبي لهنا. ما قالكش واحد دير لي انتخابات في 5 في جونفي ماشي في ديسمبر. ما قالكش ديروا بنفليس ولا ديروا تبون. ما قالكش دير لي ديمقراطيه كيما نحبها هنايا. ما قالكش روح على النساء ولا دير تصاور. نو قال لك يا خويا عندك ازمه في بلادك روح صيب حلول الازمه تاع بلادك ولكن الحلول هذه لازم ديروا تحاوروا مع الناس. شكون هما الناس؟ هما الحراك. هاو علاش ما حملهاش السلطه الجزائريه وبعد يقول لك الناس تدخل اجنبي وما على باليش يعني كي ما يقولوش لي زوروبيان واش يخرج عليكم انتوما يولي تدخل اجنبي. كي يقولوا واش يخرج عليكم ما يوليش تدخل اجنبي وكي يقولوا واش يخرج على الحراك يولي تدخل اجنبي. انا جو بونس كو ونقولها لكم كونسنسيلي انا شفت لكم لي بوين راني قريته لكم يا جماعه ما تطيحوش في البيج دو لا مانيبيولاسيون. il n'y a aucun point de cette résolution qui a été votée aujourd'hui qui relève de l'ingérence. Maintenant تقول لي رافائيل غلوكشمان ماشي عنده تاريخ وعنده الناس اللي هو لي ديبوتي اللي هضروا وواحد اسمه جيلبert كولار كاين ليكستريم دروات. ما يهموناش حنا الاشخاص ما يهموناش. حنا واش يهمنا
انه البرلمان تاع اكبر قوه من ثاني قوه اقليميه في العالم مر امريكا هي اوروبا مع الصين وروسيا، يعني استعرفوا بالحراك واستعرفوا بمطالب بالشرعيه المطالب الشعبيه والديمقراطيه تاع الحراك. هذا واش يهمنا. اما رافائيل يقول لك مع من متزوج، مع من عنده افكار، انا ما يهمنيش. انا اسمح لي ما يهمنيش. يهمني باللي اسكو قضيه الحراك في الجزائر استعرفوا بها ولا ما استعرفوش بها. هما كي استعرفوا من قضيه الحراك هنا السلطه ما عجبهاش الحال. هنا السلطه ما عجبتها وبدات بانيك ولو فون بانيك. سي اون انورم كريز دو بانيك كي غاني تو الريجيم الجيريان. باسكو نقولها لكم باسكو سي لو بوان، نعطيكم نقسم لو بوان، رقم لو بوان باش تقراوه. سي لو بوان 13. لو بوان 13 il leur a fait très mal. النقطة رقم 13 ضربتهم بثقلة كبيرة، باسكو الرقم هذه النقطة كي تقراها تفهم باللي البرلمان الأوروبي ماهوش مستعرف الانتخابات تاع 12 ديسمبر، وتفهم باللي المسار السياسي والحلول اللي دارتها السلطة الجزائرية ما راهيش، ما عندها حتى مع ان الأوروبيين بداو يشكوا فيها ماهوش ماشيين فيها. وهذه الحمد لله باللي اذا الناس اخرين يساندونا. وعلاش انا كجزائري ما نقبلش ان هناك دول اخرى ولا شعوب اخرى، ماشي دول، شعوب اخرى تساندني. Il y a la solidarité des peuples. Les députés représentent le peuple. Les députés ne sont pas des ministres. Un ministre représente un gouvernement, mais ce n'est pas un ministre qui s'est prononcé sur la situation en Algérie. Ce n'est pas un ministre ou un secrétaire d'État, c'est un député. Et un député est un élu du peuple. Et moi je dis bienvenue à la solidarité des peuples européens. كما في حرب التحرير كان هناك تضامن دولي مع القضية الجزائرية، تضامن دولي من الشعوب، حتى الشعوب في اوروبا كان تضامن لي بورتور دو فاليز اكسيتيرا، وتضامن بعض الدول الاخرى كما الاتحاد السوفيتي والصين اكسيتيرا واندونيسيا والناصر في مصر. حنا نسحقوا هذا التضامن الدولي. لو كان ما كانش تضامن دولي في وقت حرب التحرير، بالك الحرب التحرير ما نربحوهاش بطريقه سهله، بالك ما ربحناهاش كاع. وكان كان معادله دبلوماسيه اللي كانت لصالح حرب التحرير واستقلال الجزائر. اليوم حنا ثاني لازم نستعملوا السلاح الدبلوماسي لصالحنا وصالح الحراك، وراه التدخل الاجنبي لهنا. ما تقول لي هذو لي ديبيتي اوروبيين عندهم خلفيات سياسيه، يا خويا هذاك الشلاضه تاعو سي لا صالاد، هذيك الكوزينه تاعو، هذيك سي سا كويزين. انا الشؤون الداخليه ما تهمنيش، انا تهمني حاجه انه النظام الجزائري اللي هو عايش اليوم واللي عاش حياته كاع بالدعم الاوروبي، واللي مازال بوتفليكا قاعد في النظام بالدعم الاوروبي. اليوم لازم الحراك قدر يقنع في 9 اشهر، قدر يقنع اوروبا انها تستعرف بشرعيه المطالب السياسيه تاعو. هذا انتصار كبير، انتصار كبير للحراك الجزائري. واليوم السلطه تالمو راهي خايفه، تالمو تبهدلت، تالمو فهمت باللي الخريطه تاعها تاع 12 ديسمبر مش غادي تمشي. واليوم الاوروبيين بداو يخافوا، وحتى الامريكان بداو يخافوا. داير غدوه ان شاء الله ما يكفيناش اليوم الوقت يا جماعه، باسكو لا اون اريف انتامي كومبليتمون اون اور. غدوه ان شاء الله نحكي لكم على كيفاش المؤسسه قايد صالح بعث له الجنرال محمد جبار اللي راح لواشنطن دون كادر دان ديالوغ ميليتير pour rassurer les Américains. Là, c'est pas de l'intervention étrangère. Ah, là, c'est du dialogue. Le langage et le vocabulaire hypocrite du régime algérien. Quand c'est un ministre espagnol, c'est pas de l'intervention étrangère. Non, c'est bien. L'APS en parle, l'agence étatique de l'APS en parle, elle le salue. Qui gagne ça, il va être général, major Mohamed Jabbar, باش يتلاقى avec un secrétaire d'État américain pour soi-disant le dialogue militaire et parler de la situation en Algérie et en Libye. Ce n'est pas de l'intervention étrangère. Mais qui يجي الحراك يحبوا يحضروا، mais كي شباب الحراك يديروا مسيره في بروكسل ولي ديبوتي اوروبيين يدخلوا معاهم اون كونتاكت ويساندوا المطالب الشرعيه للحراك، هذا ça devient une intervention étrangère. حنا كبار كبرنا وقرانا قاريين. Et la nouvelle génération des Algériens ne tomberont pas dans ce piège ودوكا الالكتروني هذوك خدمتهم ويخلص عليهم في الزبات التاريخ. اما الحراك اليوم سجل هدف مليح، والهدف اللي سجلوا اليوم الحراك دخلنا في التاريخ. قدرنا في 9 اشهر نقنعوا اكبر برلمان في العالم، من اكبر برلمان في العالم، parmi les plus grands parlements, parmi les plus grandes institutions politiques au monde. Nous avons réussi à convaincre cette institution de la légitimité de nos revendications démocratiques. L'Algérie, c'est nous, ce n'est pas eux. Eux, c'est la fin, nous, nous sommes l'avenir. Eux, c'est le passé, nous, nous sommes le futur. J'espère que notre éclairage a été très utile. Vous pouvez revoir nos vidéos sur la page Facebook d'Algérie Part, le compte YouTube, le compte Twitter. Et n'oubliez pas nos articles sur Algérie Part.